إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pada loni mai atau pada patarakkai tanra asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkatopa naritu tadiallupai massalawa nennia mappassalama lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sesa yarega engka appancajingenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yewe appancajingenna punnai dua mata, punnai dua-dua culi, punnai akkaleng. Bahkan di antara dari mereka ini sinasengngi alena macca. Lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala pada nawerengngi yewe appancajingenna modala. Menengnge narekko direkengngi makkeda yewerengngi ulaweng. Akan tetapi, dengan kedua matanya, dengan kedua telinganya, dengan pikirannya, bahkan nasengngi macca alena, iyewe modala'e yang diberikan kepadanya berupa emas, dena paja tuli nasselerang, nasselerang dengan hal-hal yang tidak ada nilainya. Habis. Sampai kemudian nanti tidak tersisa, nekia degaga wassele. Siapa mereka ini? Nigana yewe appancajingenna Puang Allah Ta'ala? Kita. Kita ini yang sebagai manusia. Allah memberikan kepada kita nikmat-nikmat tersebut, bahkan diberikan akal, sarekkuammengngi dipake mappikkiri. Lalu kemudian kita diberikan modal, iyanaritu wettu. Kita diberikan nikmat waktu ini, yang dimana naseng tauwe makkeda iyatu wettu de diulle melliwi. Tidak bisa kita beli yang namanya waktu. Bahkan iyaro matti narekko poleni ajjaletta, namo makkeda meloki millau makkeda, "E Puang, tapalisuka namo cinampe mua." Tidak akan diberikan. Begitu berharganya waktu. Kade Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hatta idza jaa ahadahumul maut." Gangka napolenna salah sewwanna iyanaritu amatengeng. "Qala rabbirji'un." Makkeda, "E Puang, tapalisuka namo cinampe mua. La'alli a'malu salihan fima tarakt." Mamuare ulle pigau'i iyaro amala pura usalaiye. Nappenellau iyaro wettue. Padahal ketika dia hidup, masagena iyaro wettue yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepadanya. Kita menghambur-hamburkan waktu. Padahal untung ruginya monro ko. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal asri." Natanroangngi ri tujunna wettue. "Innal insana lafi khusrin." Makkeda iyatu rupa tauwe tongeng-tongeng engkai ri lalenna arugingnge. "Illalladzina amanu," sangadinna iya to mateppe'e. "Wa amilus solihati," nennia pigau'e amala madeceng. "Wa tawasau bil haqqi," sipaseng-pasengngi ri tujunna tongengnge. "Wa tawasau bis sabri," sipaseng-pasengngi ri tujunna asabbarakengnge. Inilah kemudian orang-orang yang tidak akan merugi. Perlu taisseng makkeda iyaro matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkatu diaseng timbangan. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal waznu yauma idzinil haq." Bahwa timbangan nanti di hari kemudian itu benar adanya. Tongeng-tongeng engka iya diasengnge timbangan. Aga itimbang? Amala madecetta nennia amala majata. Makanya makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa amma man saqulat mawazinuh." Nigi-nigi tau matane'i timbanganna decenna, amala madecenna. "Fa huwa fi 'isyatir radiyah." Engkai naruntu atuo-tuongeng makessingnge, madecengnge, iyanaritu nattamai suruga. "Wa amma man khaffat mawazinuh," nekke iyaro maringengnge timbanganna amala madecenna, "fa ummuhu hawiyah." Majeppui pattamai ri lalenna hawiyah. Aga iya hawiyah? "Wa ma adraka ma hiyah." Tessemmoga aga diaseng hawiyah? Narun, iyanaritu api mapella, hamiyah, mallumpa-lumpa. Maka, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu." Narekko pigauki amala madeceng, ditama totu matu. Nekia narekko pigauki amala maja, makko matoro, diduppai matu. Maka kemudian, di bulan Ramadan ini, nawerengngi Puang Allah Ta'ala pemeng wettu, kita diberikan waktu. Yang dulu kita meminta, "Ya Allah, sampaikan saya kepada Ramadan," kita sampai di bulan Ramadan. Ada waktu yang diberikan. Dan bulan Ramadan ini naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Iyanaritu uleng Ramalang ipaturungngi iyaro akorangnge. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada marissengenni tu makkeda idi rupa tauwe terdiri dari dua unsur. Ada jasmani, jasad kita, watakkaleta. Ada ruhani, ada ruh, ada hati. Sininna anrena iyewe watakkale, iyanaritu iya manenna napacokko tanaewe. "Wallahu ambatakum minal ardi nabata." Allah yang menumbuhkan dari tanah itu, lalu kemudian kita gunakan. Anreta. Narekko kalau kita tidak makan, madodokki. Seperti yang kita rasakan sekarang ini. Ketika berpuasa, makko metoro atie, begitu pula ruh, harus diberikan makanannya, mesti panrewi. Ruh juga memiliki makanannya, kan tetapi makanan ruh adalah semua yang turun dari langit. Aga iyaro? Akorang. Yang turun dari langit itu adalah Al-Quran, itulah makanannya ruh. 11 bulan lamanya, ya. Kemudian mungkin jarang kita beri makan ini. Atitta. Terlambat makan saja madodonni. Bagaimana kalau kemudian tidak pernah diberikan makanannya? Mungkin di antara kita ini ada yang hatinya sakit. Engka to makkeda, ya, melemah. Bahkan ada yang sampai mati hatinya. Maka di bulan Ramadan ini, kalau jasad kita dilupuri, maka hati ini waktunya untuk diberi makan. Dan makanannya itu adalah Al-Quran. Anrena iyaro atitta baca Al-Quran. Makanya syahru Ramadan nasitujuangngi makkeda uleng Ramalang bulannya Al-Quran. Bacalah Al-Quran. Sedangkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam kana Jibrilu yudarisuhul Quran. Malaikat Jibril nada rasakengngi akorang. Bahkan di akhir-akhir hayat beliau itu ipatemmekangngi kedua akorangnge. Maka ini sangat penting bagi kita semua. Yang kemudian masussa sedding ipigau parentana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tennia makkeda malemma pakkullengngi, de. Tennia makkeda umur sudah tua, tennia. Nekia hati ini yang mungkin sakit. Hati ini madodo memang mettoi. Bahkan hati ini mungkin sudah mati. Kaum muslimin jamaah Jumat wa muari rimasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang waktu ini, iyaro matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De nakedo iyewe ajeta. De disalaiwi onrotta, kecuali purani yakkutanai empat hal. Jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah." Kedua kaki seorang hamba tidak akan bergeser pada hari kiamat. Hatta yus'ala an arba', gangkanna yakkutanai dalam empat hal. Fi umrihi, an umrihi fima afna. Umurnya dia gunakan untuk apa iyaro umuru'na ro? Wa fi ilmihi, dan amalnya, wa an ilmihi, dan ilmunya, fima fa'al. Dia gunakan apa ilmunya tersebut. Wa an malihi, yang ketiga ditanya tentang hartanya. Min aina iktasaba, pole tegai iyaro waramparangnge, wa fima anfaqa, lalu kemudian dia belanjakan ke mana itu hartanya. Wa an jismihi, dan tentang jasadnya, fima ablah. Dia gunakan apa jasadnya tersebut. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian kita semua ini akan ditanya, sininna pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita akan ditanya tentang semua itu. Memang makkukkuewe, makkedaki, masih 10 pertama Ramadan. Tapi de tu matu diseddingi lolo wettue, lalu kemudian kita akan berada di akhir Ramadan. Lalu kemudian setelah itu kita meminta lagi, "Ya Allah, pertemukan saya dengan Ramadan. Saya akan maksimalkan saya," janji-janji yang akan kita ucapkan di akhir-akhir Ramadan. Dan sekarang kita sudah berada di dalam bulan Ramadan. Magi de tapassangka memenni dalam hal ibadah, dalam hal bacaan Al-Quran, dalam hal nafkah, infak, sadaqah, dalam hal amal-amal saleh yang lain. Sekarang waktunya ipalliccung-liccungngi appalanna amala madecetta. Nasaba iyawe Ramalang makkedaki bulan yang mulia. Akan tetapi kemuliaan waktu, kemuliaan tempat, degaga makkeguna lo ridi narekko de to gaga dipigau. Tidak ada yang kita lakukan di waktu tersebut dan di tempat tersebut. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Kaum muslimin jamaah Jumat mamuare rimasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan madrasah. Iyewe uleng Ramalang pada laona sikolae. Wal masjidu fasluha. Lalu kemudian iyewe masigi'e adalah kelasnya. Adalah kelasnya bulan Ramadan. Sesering apa kita memasuki kelas tersebut, maka sejauh itu kita akan mendapatkan manfaatnya. Yakko tuli de diattama di kelas e, berarti pede mabele iyatu ilmu-ilmu atau manfaat-manfaat yang bisa kita dapatkan. Iyanatu narekko cappa'na uleng Ramalang engka diaseng iktikaf. Diraddeki iyaro masigi'e. Agar kemudian hal-hal yang kita lewatkan, nulle 10 pertama kita masih biasa-biasa. Apalagi kalau masuk 10 yang kedua, lalu kemudian kita semakin lemah semangat. Kan tetapi 10 terakhir kelas intensif. Onroki ko di masigi'e. Kemudian lakukan ibadah-ibadah dan amal-amal. Baca Al-Quran, berzikir, berdoa, lakukan amal-amal saleh. Kesempatan terakhir sebelum kemudian penentuan kelulusan. Ramadan dengan masjid. Na iya tu to mappuasae tuli siuddaningi sibawa masigi. Maka kemudian perhatikan sesering apa kita masuk di masjid di bulan Ramadan ini dan sesering apa kita tinggalkan masjid di bulan Ramadan ini. Ko itu monro di antara rahasia kemudian kita mendapatkan keutamaan-keutamaan di bulan Ramadan ini. Mamuare pada engkaki pakkeguna iyewe wettue, lazimi masjid, baca Al-Quran dan lakukan amal-amal saleh, mamuare pada diruntu'i appalanna resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.